Anova district tare assembly basi rajniti khudong taba lawna na banate amadi kangluk amagi yengduna semgi banate haina lenga ki wangang loi minister M Okendro na phongdokre. Anova district tare haptila pada mikhal ki damak mathau taba thabak sing pangthokna na ba ICI ga khanna ba hore haina CEO Devanga na phongdokre. Amadi YTV local dagi sports university hongdokpa yare haina Imphal More lambi ki tharu khara da miyamna lambi thungduna phongjang tangsinkhre. Kurumjari Manipuri Pawmen Tabri Punang Putaram na Oksari Mapung Oiba Pausing Jiribam amasung Kangpokpi yaungna Anova district tare assembly basi sarkar asina rajniti khudong taba lawna banate loinana akaknaba kangluk amagi yengduna semkiba sunate haina Manipur sarkar gi wangang loi RDNPR gi minister M Okendro na phongdokre wafam asi ngasi mahaki office ta pangthokiba pawgi mifamda minister na phongdokhibani mahangna makhata na haikibada Manipur gi miyamna chahi nifu gi mamangdagi demand tarokpa district sem na bo honaba du mai paklabani haina lobiyu miyam gi khudong taba phanggadaba wakhalon sarkar asina taramna ofli district sem bagi wafam asi sarkar na yamna kupna yengsinduna miyamna mayokna riba khudong tadaba kaya ningthina khannaraba matungda amadi maikai kaya dagi lakiba suggestion sing closed door meeting pangthokuna nainaraba matungda state cabinet na warep lauraga district taret asi lauthokibani Hauzik Anova district ki darkar oiba sing piduna thabak tawba hokre haiki boundary commission ama ekoi seme harga masesa retired judge aman head oini duga additional chief secretary yawini administrative secretary as a home duga administrative secretary the commissioner revenue yawini loina commissioner TDN Hills yawini sina member oina sumaina chayet na thokna ba amaga amagi marakta khena ba leitana ba Sumba commission boundary commission sina mapunghan mathau togani Minister na makata na phongdokhibada district ki boundary na sengba sem na ba boundary commission sem duna kupna yengsinba haure district ama oibagi headquarter da leigadaba mathau taba hiram sing mangjongna na sem saduna leirabana thabak tawba haure district lauthokwa sigi matangda kanagumba rajnitigi miyoi kharana lakadorba mikhalda khudong taba lawnana bo hotnabani hairiba asi lamdam asigi puari khangdaba miyoina pangang ngangbani loinana mikhalgi thabak thoram singi damaktadi hana leikiba district ki mawong adu adumak satnagani ahongba leiroi haina minister Okendro na phongdokhi lakadorba election sida sin effect toroi anova district sem sina effect toroi maramdi ayama thabak thoram singse hana gi leikiba DC sina makogi direction di makha yam togini aduna district amada changdaba yadaba machak sing walam kunam ekhoi thuba matamda semduna masigi fully functional hoinaba thorang tawjari aduna lebak miyamda manipur miyamda yagna manipur sarkar gi magi degi apung krasi thamjabani Manipur sarkar na Anova district tare haptin lagliba sigi matangda election gi mari leinaba thabak thoram sing pangthoknaba district election officer RO ERO na singba sing hapnaba election commission of India ga khannaba haure haina chief election officer V Devangana Paumi Singa ngasi secretariat ki conference holda unaba amada phongdokre mahangna makhata na phongdokhibada Anova district sing asida election ga mari leinaba officer sing haptriba phawba hanagi mari leinaba officer sing na makhata na January 2 phawba yengsinkhigani Anova district sing asida pangthokadaba election gi mawongda Telangana da pangthokhiba adugumna tawnaba ECI na khangalakpa leire ECI na khangalakpagi matungina vote thadabada kudong thiningai oiba mafam sing khangdoknaba hairakpagi matungina ahanba phase ki khangdokpa loikhre makhata badi mari leinaba SP sing amadi DC sing na pirakpa report ta yumpham oiraga khandokani hairi Manipur da pangthokadaba election asi security ki khudong taba leirabadi ECI na phase amukta loisinaba wafam phongdokpa leire amaromda haukiba December 9 da ECI na pirakpa pautaki matungina Manipur da leiriba mahi masinga mari leinaba board amadi council na parikha gi matam lepada ECI ga tanaduna ayaba lawnanaba khangalakre handaki election asida Manipur da ahanba oina BB pet kauba anova makhalgi machine ama sizinaduna vote thadariba miyoisingi masingchu khangbangam lagani haina CEO Devangana makhata ki till 2nd of January 2017 the present arrangement of district election officer, returning officer, electoral registration officer, assistant electoral registration officer will continue. Boundaries of the new districts we have to carefully cross check, and this issue for
creation of new district and appointment of new district election officer and returning officer has already been discussed with Election Commission of India yesterday. Election Commission of India has advised our office yesterday to follow Telangana model. In Telangana state also 31 new districts were created. They had also the same problem because assembly constituencies were not falling strictly as per the district boundary. So we'll be examining Telangana model, how they had, after creation of new district, how they had nominated and notified the district election officer and returning officer. The same model will be applying. But the new district election officer and returning officer would be notified by Election Commission of India only after 2nd of January. Till 2nd of January 2017, the existing district election officer, the earlier deputy commissioners would be looking after the work of the entire, the erstwhile earlier districts. Yaitibi Lapol the Sports University Hongdokpa Yaroi Haina Imphal More Lambi Saru Kharada Miyamna Lambi Thunguna Khongjang Changsin Khre Khongjang Adu Kha Langthaba Lamkhai Khongjong Bazar Hairok Lamkhai Wangjing Bazar Wangbal Singwa Mafam Singda Miyamna Lambi Thunguna Khongjang Changsin Ki Masina Maram Oduna Thawal Bazar Thong Hangna Khide Thawal District Sports University Demand Committee ki President E Subhasna Khongjang Asiga Mari Lainana Wafam Kaya Thamlakli Manipur amasung jagome anina heading over taking over tonaga janaga ba memorandum of understanding ang norga basa masi bakoina haide sakibani maramaduna thawali siki paja singa se masibu minamani haina ko lawi maramaduna koi khongjang asi amna kana changchang ani bung ko mari khongjang ni koi changchang gi daruji maramaduna government of India na atubun mutamna miyeng changchan biraga hairi ba hana lekor ba yati no hari ba fam asida sungsoi sports si sabi na magi amta koi khanjari Jahi Kudingi Leptana Pangthokpa Muslim Kangluki Achoba Lining Laisolga Mari Lainaba Thauram Charma Jor Istama Ngasi Khangabok Kendragi Manung Chanba Thanga Yumpham Idigada Manipur gi Tongan Tongan ba Mafamdagi Lakpa Masing Yamlaba Muslim Kyana Saruk Yadana Hodokre Hayeng Phawba Chathakadaba Hodokpagi Thauramda Chief Minister Okram Ibo bi Saruk Yaki Loinena Miyamda Yatha Paudel Piki Hana District Mapan Leirambadagi Tariat Amuk Haptilakpa Asina Manipur asi hena mapangal oiragani haina cycle kendrada BJP gi midep oigadoriba di dongel na fongdokre wafam asi cycle kendragi manung tana leiba luang sagol da pangthokpa booth level meeting da pangthokibani tharamadu da hanagi BJP gi President Mainam Bhorot hanagi Minister S Ibohal hanagi Vice President N Mangiton amadi Village Chief Silenthang Kilongsu sarukyaki Si dongel na makata na haikibada district masing hengalakpa asina Manipur da lairiba kanglup khudingmak hanadagi hena naksinaba henduna mapangal kanba state ama oiba ngamlagani state ama chawkhatbada communication amadi education sector haibasisu maru oi adubu kanglup masel nungsinaba amadi ingna chikna laiminaba haibasina hena maru oi Sadahil ki meeting asidi Manipur gi nabak ha na sadum Manipur de to khaige haila sublai leitabani aduga ekoi di Manipur se ekoi gi homeland ni Sadahil se ekoi gi homeland ni Nawang Sangon ekoi gi homeland ni ekoi khun se ekoi gi homeland ni I don't know hoji te nungai na leiba yare Thauramga Mari Lainana M Bhorotna Handak Manipur gi Chief Minister na khanghaudana district tare lauthokiba si rajniti gi maikai da natabanina mahak masagi maikai dagi Chief Minister bu thagali haina phongdokhi Manipur asi hingbagi hak laitraba lamdam amani haina apunba luki coordinator Funindro Konsamna ngasi malengi oina pangthoknariba International Human Rights Day gi Thauramga Mari Lainana ISTV News da phongdorakre Apun baluk na simna lamyan da sanglen da pangthokpa Thauramga Mari Lainana mahak na makhata na phongdorakpada Manipur asi human rights ki matang da UN declaration da yauriba warol kontra asigi hak phangpham thokpa amata leiki haiba yai lamdam asida Armed Forces Special Powers Act thamjinduna fact encounter kaya kathakhrabasu Supreme Court na fact encounter ki matang da thabak amata laukhatabata natana Constable Herojit na Sanjitpu mathak thongbagi order gi matungina hatpani haikhrabasu karimata tawdana leiri asigumba miyoy amagi phangpham thokpa right sing punna khangminaduna khanna nainabagi tanja ama lawba tangai phade haiki Universal Declaration da yariba warul control BI natraga civil right ta PBI natraga economic right ta piriba mimagi magi phangum tokpa magi maroina hingbagi right koi right to life ase basi Manipur da leitai basni international law mayam sing ase masi yamna sengna malem gidi mafum kya da sanakra adu Manipur da ngasi super sanade mading mokta mading ona taina pada wet mini mayam ngasi phaw sathan leri ana ekoi gi leirba international
गिलेबा ह्यूमन राइट नत्रगा इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ सिंग असे मणिपुर द सनद बसिन मरम ओरगा इकोद ngasi फावबद कोई ह्यूमन राइट वायलेशन द रिपोर्ट से ले अदना मसी लेरिबा एकोई की मागी ह्यूमन राइट की मागी लेरिबा मालेम की आइन की नत्रगा इंटरनेशनल पिरम याम सिंग सो खंगिना बोलोइना ngasi makha taba adum ko ki phangam to hak se phangde habi mongda tongan tongan struggle mayam ma koi sanction na bagi adum miyam singda anoba message ma koi pin na bagi adum ngasi gi sormasi pangthokpuni Transporter and Drivers Council na Imphal Jiri lambi da steering pai da bagi khongjang changsing gani hana tawram madu mari lenaba minister amadi officer singa wari thana bada yana ba purak padagi hadokre iramasi gi matang da ngasi TDC gi MG Avenue da leba office ta pawmi singa unab amada TDC gi president H Ranjit na hai ki madudi TDC na pen da wafam singi matang da ngasi CAF and PD gi minister KSS Birenga mahaki quarter da kupna khanna nei na bagal na chathaki ba thong adu matung da amuk hanna thohalaroi haina thajaba pirakle matam gi oina lambi asi yengsinaba committee ama semduna thamlage haiba wafam su minister na phongdorakhi maru oina TDC na jiri da panduna lehauriba driver singi awaba yenglaga chathagani tawramba khongjang handokpani tungda driver handyman singda awaba pigada phatab thawram sing government na makhatana tawbidana basu mahangna appeal tawki maraksida ngasi government ka yanaba purakpadagi oil tanker marfuni thoi LPG bullet tanker kuntra manga amadi potsai puba truck humbudrani thoi Imphal dagi jiri lambida chatpa haukre haki Tengnopal bu district ama oina lauthorakpada Tengnopal block ki chief ai Thangkhulen mate KS o Tengnopal block amadi Tengnopal Youth Club ki maikai dagi Manipur Sarkar bu thagat pa phong bagaloinana athuba matamda district inauguration tawbiyo haina phongdorakli ngasi pawmi singa unabada Tengnopal block ki chief Thangkhulen matena Manipur Sarkar na praja singgidamak awaba khudongcha daba kaya kokhannabagidamak nauna district tare lauthorakpa asina maram oiduna Manipur Sarkar na paikhalakwa thabak thauram singda mateng pangani haiki Cookie Students Organization Tengnopal block ki president Daniel matena Tengnopal asi 1969 dagi 1974 fawba district headquarter na lairamlaba matungda 1974 dagi Chandel district ta onsin khibadagi chathok chasinda chauna khudong chadaba mayokna duna lakhibani sarkar na amuk hanna district oina lauthorakpa asina Tengnopal da sthaba loiraga sangadana leirakhiba SDO BDO office adu praja singna sengdoktuna ningthina thamle sarkar na tawrakpa thabak thoram singda mateng pangduna sagatani haiki State government na athubada akoi district headquarters se inauguration to thok pirga and then mini secretariat ne what pa infrastructure mayam do install to bisnu lamsu akoi suna leire will donate aduga awat pa du akoi mateng kari da pangba yabra public na aduga case ona kari da pangba yabra akoi pangjege aduga state government da case ogi tarafte aina haraba phongdokche Manipur Sarkar na district tadet lauthoki babu Tengnopal district demand committee ge hanigi secretary Benjamin Matena nungai ba phongdokre Hill Tribal Council moregi office ta pangthoki ba pawmi singa unaba aduda Hill Tribal Council ge president su oidiba Jangmang su saruyaki Manipur Sarkar na lokhal aliba khongthang asi afaba khongthang ni haiba galoinana chief minister Okram Ibobibu president Jangmang na thagatpa phongdokhi It's not only declaration government of Manipur Uncle Ibubi Masaman na Tengnopal district si materialize we halaga inauguration sumba hakna to han phom thoi hai basi mi mayam gi wakanda lebana phai Handak Narendra Modi na hanagi lupa samanga chati amadi lising chati chana hankidaba amadi UN china hojik tathariba economic blockade na maram oiduna moirang kaithelda potpham phamlibi amadi dukan phamba miyoi kaya na thengnariba khudongcha daba kaya ISTV news ta phongdorakli hojikti gari bara hena lawe dana ko ngama man se hen kallo haiba adugu koina yam chawu paraga de dum khara dum hena pire aduga macha ge dum cham ha han daga ju ke su khena balaite paisa ju lising ani japi pura ko sin mara moduna ano kilo da chama pho le lising ani pire kai ba kan dai kaya wana kaya sui ba ta dre achini ko na wa ba hai bu ko maman ji nga ge su dong hen ba le je de ba ma wa bi se ana kanu da lawram mane haji ko koina ko kun tra da lawe ha bana koina kun tra ngani pu da yo hamela sin na koina hum pu da lawe hum dra yo le hawai tara ki sama ga hum pu da lawe sama tu yo le tilo ji kilo da ni pu thari aduga alu na kun tra thari ado hanadi alu da kilo da kun dharam meba tilo su kun manga kun tra da main hanadagi hawjik matam jiga hanaga di cha da 20% ni khenna
blockade tꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯂꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯇꯥꯡꯉꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯟꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯆꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯗ ꯑꯆꯣꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯦ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯧꯔꯤꯉꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯊꯨꯡꯕꯗꯩꯗꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯄꯣꯠ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ Pagyal Khongbal Mayai Lekai Mapada Nambul Turelgi Nakalda Khariba retaining wall asi matam kharagi mamangdagi namthakibadagi Turel Torban asida miyamna tathok tasin tawbada chawna khudongchadaba mayokna duna lakli ngarang numidang hairiba mafam asida bus amasu Turel Torban romda accident thokre thodog aduda asokapan amata yawkhide Pagyal Khongbal Women's Welfare Association gi maikaidagi phongdorakpada atuba matangda lambi amadi Turel Torban asi semjinjiba phawba lambi thingbagi khongjang tangsille haiki aduna athu matamda mai leina basingna yengsimidagadi hayeng haiba numistagi lambi maya paibi singna koi lambi je thingjarani Nungba Kendrada BJP gi mirep oigani hairiba Mathipuang Gonmaibu thaugatpa BJP gi khongchat ama ngarang Tamenglong district ki Khawpum Valley da chatkre khongchat adugi tungda Khawpum Valley gi Thanagong ground da mifam pangthokhi Ukrul district ki Jingai constituency da BJP gi mirep oigadoriba NK Simre gi booth level conference ama Awang Kasomda ngarang pangthokre BJP Yuba Morcha na sinna pangthokiba thoramatuda tongan ba khuldagi lakpa khungi ningthau kaya church leaders sing saruk yaki thoramatuda wangang kiba miyamna center da BJP na sasan hek tawrakpadagi miyam bi aifagadaba scheme kaya paikhatli scheme sing asi Manipur da mapung phana pangthokpa ngamdri masi mapung phana pangthok hannaba BJP na lusingba sarkar ama leiba mathau tai haina phongdoknaki mirep oigadoriba NK Simrena Kendra asida vote ka jingada pangthokani haina wasak lamba kaya ngasi mapung phana paikhatpa udri vote ka khrabasu khulsing asigi miyamga MLA ga pau faungnaba watpadagi khulsing asigi chakhotpagi mami tadri NK Simrena makhatana mahangna matam sangna Manipur sarkar gi thabak tawringaida chingi mahiloi sangha mari leinaba thabak kaya paikhatkre haujikti thabaktagi potharabanina makhatana paikhatke khanba thabak paikhatnanaba hotnaragani Kendra asigi miyamga mimana drabasingi tonganba plan ama semduna makhoi tungi yaifanaba thabak paikhatani haiki Sinai 45 ST consensus ekoi BJP na ekoi mai papayana bagi namakta nakoi mayam kuting modna engon desu kena chingnaba ile dadana ekoi thabak mai papna bagi namakta hotnamine she hai BJP Patsoi Mandal Booth Level Committee na sinduna ngasi Pagyal Khongbal Macha Ibema Lairimi Khubamda Booth Level gi mifama mapangthokre thoramduda BJP Manipur Pradesh ki Biodiversity ki convener RK Somorjit Singh amasung Kendra asida BJP gi mirep oigani haidana sem sariba Chungkham Bijoy Singha amadi Election Committee gi Chairman Mutum Iboton Singh su saruk yaki thoramduda Bijoy na haikibada paliba sarkarna sembidaba lambi thong amadi thaknanaba ising BJP nya sarkar pairaba matamda pumnamak poklagani haiki Ngarang numidang Singamay Police Station gi manung sanan laiba Singamay Mayangbam Lekai da laiba Akoijam Brojendro gi yumda bom lang silakpada angang yauna miyoy manga asok apan nang hankiba thodok adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi Singamay Mayangbam Lekai da wakat mifam phamkre SDO Singamay apunba Maira Paigi amasung Singamay Mayangbam Lekai women worker na punna sinduna pangthokiba wakat mifam aduda tongan ba wahai wata sijanaba placard sing sijanaki Mia Maduna Chief Minister da Memorandum amasu Minister I Hemochandra gi kuthangda pisingi hairi ISTV Omega Cable Network na konba langmaidong dagi lamjaw phawbagi main line sakhangdaba singna ngarang numidang pung 9 tabada kaksatlambadagi network asina konba mafam singda thoram sing yenghanba phangkhidre masigi namak network asigi maikai dagi nungaitaba phongdorakli pawgi markhana tema bi amatang lawjari
Miyamgi Noiraba Pausel, Matanga Domna Delhi Chatpada Look Active Hospitality Services Samiyamda Air Conditioned Rooms, Ethnic Cuisine, Amasung Taxi Kudong Chabatam. Please contact 0999055302 or 0982181943. Look Active Hospitality Services, assurance redefined. Changi labor solak padagi producing attaba, akcham chokharba, tumba chaba yaraktaba, khong hanga nungayaktaba singidamat, amatta ngayaba upaidi, Jolly Sire, amasung Jolly capsule with Changi Nesneview. Jigsaw Special Edition beats your heartbeat. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Taram Namo Oktari Lamsang Kendragi Samusang Lairembi Leraki Election Office Amasung Ukusana Lerak Tha Sigi Manungda Lambi Sember Lusindrabadi MLA Yauna Marilena Basungi Mathakta Praza Singna Khongjang Changsilagani Hairi Lekai gi Mihut Singa Loinana Samusangi Brilliant Club Ta Pangthokpa Paugi Mifamda Ai Ibotamin Haikibada Lairembi Lerak Amasung Ukusana Leraki Phibam Mi Chatpa Yadabagi Phibam da Leire Lambi asi December Inglisingani Tarataruki Manungda Ningthina Semjung Bidrabadi Marilena Basungi Mathakta Khongjang Changsin Bagaloinana Mikhal Phauba Saruk Yadabagi Phirep Laurokpa Yai Hairi aduna masi koila sa bese lakaduriba vota MLA ki kaya nungaidu mande aduna masi khanbiraga MLA na thoidongna ariba lambi ni je koila sa daba yade abu wakhalda achet wakhal thambidana puning jangnim dijana lejeriba praja sing si nungainaba vot mamangda koila ta chalan biu Tengnopal District ki SPS Somorjina ngasi Moria leba tongan ba community singi organization sing amadi Paumi Singa Sakhang Maikhang Nabagi Tharoma Pangthokre More Police ki Makok Thongba Officer amadi Nipan Suba Manipur Rifles ki Makok Thongba Officer Singsu Saruyaki Anauba District ama semlakpa asina kari tawkhat maikaida tanglakpa yabagi haibadu khanna nainaki UN sina chathariba economic blockade tha ma hena chatharakliba si Manipur Sarkar na thokhanbani Center na Manipur Sarkar na haijarakpa khudingda BJP government na saruk yananaba sem saduna lei haina Union Minister HRD Prakash Davetkar na fongdokre BJP Manipur Prakash Davetkar bu taram na opagi thoromaduda BJP President Bhavananda amadi CH Chawbu saruyaki Minister HRD Prakash Davetkar na haikibada Congress na sarkar paiba matamda ahongbo purapa ngamkhide BJP asina Manipur su yamna maru oina lawi dolgi khetna balaibana thabak tawbada khudong cha taba laibani hauji UN sina chathariba economic blockade asu Congress sarkar na lona saugatuna khudong cha balongna naba chathabani haiki Theory of Congress rule in Manipur is distribute money, come to power and collect money. So, to come to power, distribute money, and after coming to power, collect money. That's the only philosophy of Congress, and therefore people are frustrated. And in many places they are saying the same figure. That means that is the rate. People are fed up of this corruption. And BJP promises jobs to everybody, education to everybody, skill to everybody, and jobs here in Manipur to everybody. Mahangna makata na haikibada state amagi law and order asi state adugi home department gini masida center ne hekta khutinjinba yade nimit nifuma thoini economic blockade tawriba asida action ama phawba tawdana laithokliba asi masana masada thajaba hantharakpani center government na praja singgi awaba asida kupna yengduna lei amasung state na haijaraklabadi mateng pangnaba sem saduna lei haiki Kairao Kendra Lariba, Lariba, Mayum Makai Ningtina Laitriba, Imung Tarada, Kairao Kendra, BJP Gimirep, Organi Hariba, MI Kana, Jingafan, Amamam Yantokre, Taramaduga Marilena, MI Kana Hakibada, Nongjuta Matanda, Nong Yubadagi, Awaba Kudongsa, the Bakaya, Mayok Nariba, Makwagi Damata, Angam Matin Pang Ban Haki.
MSDP की साइकिल चहुम की मनुंगदा साइकिल चनी का कुन मेजॉरिटी कम्युनिटी द पिथोक पाए बसे माइनॉरिटी की अगेंस्ट द सबक तो नुपाने मसीकी दमक आई केंद्र की बहुत सिलगा लेटर लारे से की बहुत सिलगा MLA की मकी मथकता कंडेम तवे लाकदरी तरामथु सुबह मणिपुर विधानसभा मेखलदा वांगखेम केंद्रदा बीजेपी की मीडिया पोइननबु हटनरिबा थंगा लुवांगी इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी न सिंदुना नोंगमगी ओइबा वांगखेम मंडल बूथ लेवल वर्कर्स कॉन्फ्रेंस नसी यारिपो विष्णु नहादा लेबा थंगा लुवांगी युमदा पांथोखरे थरमदुदा बीजेपी की वांगांगोय ओइबता नतना थंगा लुवांगी अपोपा डॉक्टर निमाइसान लुवांग हानगी मिनिस्टर ओजोय राज्य सभा की MP ओइरंबा बीडी वेरिंग बीजेपी की जनरल सेक्रेटरी मीडिया M निम्बस याउना मियोय क्याना सरुक याकी ओक्रम जोइना फोंदोखिबदा मणिपुर दा ताउखतपा नुंगा याइफबा अमदी करप्शन लेतबा लमदम अमा ओहननबा बीजेपी की शासन थमननबा होटनगदबनि हाइकी अतोबा भारत असे चाउनगोले ग्राम राज्य प्रजाना तनाबा प्रजाना नवा कार्य सासु तौबाइदो मलिक श्री नरेंद्र मोदी ने चंगेली सी ओन बदले सेलगा भोट को ओनबगी चटनबी असि मुथत्रिबा मखै स्टेट असि ताउखत लमजेल दा यावबा ngamloi haina CPI ML gi state secretary S Samongong फोंदोखरे वाफम असि ngasi तेरा थिंबाइगम लेकाइ दा लेबा पार्टी सिगी ऑफिस ता पांगथोखिबा पाउगी मिफम अमदा फोंदोखिबनी महांग मखातान हाइकिबदा लमदम असि चाउखतपा अवोनबा मा पुरक हनगे हाइरबदी हंदक पांगथोखिबा जनरल इलेक्शन दा मतिक चाबा मिहुत खनबा असिना ओइगनी हंदक मणिपुर सरकारना अनौबा डिस्ट्रिक्ट तरेत सेमखिबसी पार्टी असिना थागतली मसी कनागुंबा कम्युनिटी अमगी कानबा नते पुमनमकिन हाइकी ब्लॉकेट तौतार से एनी फोर्स सिजनरगा प्रजा मियाम की ग्रीवांसेस जी कोन बताय असि नत्रगदी माना तौरिबा स्टेप से असुमने लेनरबनिना गवर्नमेंट की प्रजा मियाम दे पोट थंगनबा हाना बीजेपी की मयांग इम्फाल म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन ओइरंबा BM साफीउल्ला एलियस तावबना हंदक IMC दा यावरपबु तरामना उपगी थरोममा ngasi mayang Imphal Block Congress Committee na mayang Imphal Bazar da leiba community hall da pangthokre thoromaduda Transport Minister Dr. KS Ratan Kumar amadi Block Congress Committee ki President yauna atai lusingba sing yauki Chairperson BM Safiullah na haikibada BJP की म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन अमा ओइबना हंदकी मिखलदा केंद्र असिदा BJP की कैंडिडेट ओइगनी हाइरिबसिंग असि मतिक सादबा हमदी इकाइबा नंगदबा मरम लेबना महाक IMC दा यावबन हाइकी थातना मुखतंगाइबा मसे सही मरीगा थानियो वाली मसीदगसी आई BJP की टोपले हाइला अजि थोरलग इंटरनेशनल कलेक्शन से संगति बसे तसेंगा Health and Development Organization Uripok Polem Lekaina Sinduna Nongmagi Oiba Artisan Identity Card Registration Camp ama ngasi organization asigi office ta pangthokre thoromaduda retired DGP Yjoy Kumar Development Commissioner Handicap Ministry of Textile gi Assistant Director Imphal Urban Cooperative Bank ki Deputy Manager Sana Jawba amasung Imphal Municipal Council gi Corporator Indrajit Saruyaki संजीप हाइकिबदा स्टेट मिटलोन फगत हंदुना तंगदु लेताने हिंबा ngamnanaba pangthokpa केमनी तंगाई फदना आर्टिसन सिंगना तंगाई फदना मसागी आई कार्ड छाबियु अमदी बैंक अकाउंट हांगबिदुना खुदोंग ताबा कया लोबियु हाइकी DGP जोय कुमार हाइकिबदा सेंट्रल गवर्नमेंट की कानरबा स्कीम कया थारई कानरबि स्कीम सिंग अदु फंफम थोकपा मियोय सिंगना फंगदना लमखांगदा मांगबना अयामबनी असिगुंबा थोंग असि मतुंगदा थोकहल्लोय हाइबा तारगदी अचुंबा वाफम अदु DGP Joy Kumar na haikibada Central Government ki kanarbi scheme kya thare kanarbi scheme singa do phangpham thokpa miyoy singa phangdana lamakhangda mangbana ayambani asigumba thawang asi matungda thokhaloi haiba taragadi achumba wafam adu media gi thongda phongdokpada natana mafam da chattuna awareness camp pangthokpagi darkar tai haiki Tangai Festival ga mari leinana Glovis Web Solutions Private Limited utekona festival yengba lakpasing Haukiba tang kunmathudagi kuntra fawbada chathakiba lucky draw gi winner singi pricing ngasi Manipur Press Club ta yenthokre punna miyoy kun mana singadu yenthoki Bharat ta mayum makai leitaba miyoy amata lahendanabagi pandamda Islam Foundation India Prime Minister na hangdokna paikhalliba thabak asigi saruga moina
Manipurdasu mayum makai lejadraba tola taraba miyoisinggidamak mission asi launch tawragani hairi Thoramaduda Slum Foundation India gi National President Sunil Bharala North State in charge ki Thopuriba Sanjoy Manipur Pradesh Slum Foundation ki coordinator Umesh Singh Nachingbana office hangdokpa duda saruk yagani hairi loinana Slum Foundation India ki head office ta phangkiba mifam amana Manipur gi oina Ravindra Thangjambu President Haisnam Brajendrobu Working President Oinam Lokendrobu Vice President amadi Haisnam Nungsibabu General Secretary oina Thopuragani hairi Wangoi Kendra ki manung tanba mutum pibau da nauna sab Standard Youth Development Association ki sanglen Kendra asida BJP ki mirep oigani haina thorak liba BJP OBC Morcha ki General Secretary Khuraizam Lokena miyam da khusinakre thoramaduga mari lenana polling station tadet ki oba political conference amasu pangthokki mahang na haiki bada Wangoi Kendra da Congress na sahi tara manga sasan tawropada Chief Minister na numit manga ni fawba laklamloi haujik mikhal maya da lagliba si rajniti ki khudong chaba longnana bani haiki Politics raj di tawe have the any party mada join tawe do ya de heavy wakalum amagi ni ngi makhadal party magi makhadal loin maglai ne khoi gi silnaw sing dam jilai bang sigi miyang wi sewa ta one tholai wi sing adu party phada babu juno miyang wi sewa ta one thol ba mi da thamoi cheng ga di kai da the party support ba junga moi hai ba apam smai thum se ya han BJP की हाने की प्रेसिडेंट हौजिना BJP की स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी की कन्वीनर ओइरिबा थौनाउजम ताउबा असि पॉलिटिकल टेररिस्ट अमन हाइना कमर्स इंडस्ट्रीज मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजना फोंदोक्रे वाफम असि मोइरांग असेंबली यूथ कांग्रेस कमिटीना चिंदुना केंद्र सिगी मफम सिंबा थुंगना चखिबा मोटरसाइकिल रैली अमा लंथाबगी थौरमदा फोंदोखिबनी ngasi rally adu Narendra Modi na lupa tamnga tapi amadi lising tapi chana hankhidaba adugi mayokta yaningdaba phongdoktuna miyambu gyan tahannaba paujel puba rally ni rally adu da punna motorcycle tapret yankhairom na saru yaki tharamadu da Govindas Konthaujam PDA gu chairman MLA Mangi Babu Prithibira su saru yaki Govindas Konthaujam na phongdokhibada Bharat ta paliba BJP sarkar asina lupa tamnga tapi amadi lising tapi chana hankhidaba si nongmagi suraga taba lairaba kayagi wahanaba sinba thawongni BJP ki sarkar asi haibana ama khutna tawbana amani handak Manipur sarkar na district taret nauna senkibagi matangda BJP ki TS tawbana ngarang political ki khudong taba longna bu hotnaduna district asi lauthokibani haibasi oidaba ngangbagi hainabi leibana mahangna ngangba si miyamna lobiganu district taret asi lengak sasanda nungainaba senkibani Congress government asina laibaki gun khangna thabak asi paikhatkibani haiki प्रजागी पोलसिंग खंगगा प्रजागी मिहुनसिंग खंगगा प्रजागी इहुनसिंग सिंग मतुंगिना थबक तौबा कांग्रेस के सरकार नि मरमदा कांग्रेस के सरकार लेबा मतमदा ngasi भारत ता अवाब खम थेंगरिबा प्रजा सिंगना मरुओइना मिडिल क्लास की फैमिली पोर फैमिली मी क्या सुरे ngasi सिरिबा ngasi सिंगसिना थैना थमगांदा रांगति तौददे हैनदब कांगबुनेबा लेम तो कोई आवा हनु हरांग मयाम सिंग राजनीति दौ नै थोरक पसे मसे अखोगी लाइबक याम थीनिंगाय होय Hizamguno gi Sahitya nainaba haina mingthonba lairik ama ngasi press club ta pangthokre Professor Nongmaithem Tombina chief editor oidena Upanyas amasong wari macha gi ahanba saruki lairik asi fongbagi tharamda Manipur Sahitya Parishad ki president Thoidingjam Tombi amadi Manipur University ki professor oiramba E Dinamani yauki lairik asi Hizamguno Foundation amadi asangba communication na punna puthokpani ngasi Jiribamda lairiba civil society organization singna Jiribambu mapung phaba revenue district ama oikhaba matungda nauna Jiribam district ki SP oina Thaupuraba Hobson Sapambu harau tayamna okpagi tharoma ma pangthokre tharomaduda Jiribam police SDPO Charles OC NG ya school ju saru yaki tharomaduda SP Hobson na phongdokibada police amadi miyam ga punna thabak tawminaduna santi oina leiba ngamnaba hotnaminasi police na miyam gi mateng pangjagi haiki Manipur sarkar na district tare lauthokiba asibu tongan mamaikai kaya dagi nungaiba amadi thagatpa phongdoknarakli pawgi marak thana tema break amuka hana North India Development Party NEIDP asi iramda Manipur chakho thorangi dabakta hiram kudimakta kathopaga loinana apunbagi pangalama sagaliba political party amani tamathoi suba Manipur Legislative Assembly gi mikhalda party asigi damakta miyam gi mihut sinduna tampaki constituency nempu makta masa gi constituency singda miyam gi support phangaba mioi singda paujel asi pijari mirep oiningba singda isagi biodata makhada bijari ba sida yahun birangna makhanganjari
पैसा पेन रिलीफ ऑइंटमेंट ख्वांग नाबा कोक चिक्पा तांग चिक्पा खुम नाबा सिंगदा सिनबा यारबा लिपसा खुना पुथुक सबा औजा Temple of Learning Admission Notice celebrating the 10th anniversary of its establishment. 100% admission fee free for pre-nursery, nursery, KG class. 50% admission fee free for class 1 to class 8 and class 11. And 30% admission fee free for class 9, 10 and 12. Admission forms for pre-nursery, nursery and KG class and class 1 to 8 are available at the school counter. Vinashya Coaching Center, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Admission open. Revision course for SSLC exam start on 8 December. 11 foundation course for class 6 to 10 start on 22nd December. Our toppers are first position as Salija Anoli, second position as Linthurbi, third position Luhyang Angbom, 6th Mira, 21st Bameshwar. Hurry, limited seats. Amukan na taram na moksari. Malengi mafam kaya da Human Rights Day thoram pangthok na bagong mga jiribam dasu campaign for social upliftment jiribam na sunduna jiribam gi town hall da pangthok kre thoram aduda Ais Dhananjoy SBC jiribam T Mangi Singh advisor CSU amadi CH Sonamani Singha Deputy Inspector of School ZDO jiribam Maniton Singh retired principal jiribam Higher Secondary School PH BB Singh ex-president Amit Chatana mathang sitna athubi mithunglen Singh oiki CH Sarat Kumar Singh, advisor all Jiribam Working Journalists Union Jiribam na Fongdokibada, Human Rights asi achawa sakti leiba singna asonba kana leijadraba singbu otpadagi thorakpa thodok singni haiki. Ama Mekon 2016 ngasi Ima House Lamphel Pata hodokre. Numinini chathagadaba thoramasi Indian Medical Association Manipuri State Branch na sinduna pangthokpani. Thoramadudha Health Commissioner PK Singh Ima Manipur State Branch Ki President Dr. T.H. Bhimo Amadi, Dr. L. Amarjit Yauki. Thoramduda Dr. L. Amarjit na Ama Mekon 2016 asina medical profession da lairibasing punsinduna miyamgidamak thoram kaya pangthokpa ngamli haiki. The present generation of young doctors are still continuing having the CME or symposia every 3 months or every 4 months, wherever the need arises. Conference once a year is okay, but then you have to have smaller gatherings. Manipur da sasan tauriba Congress sarkar asi senja thumja da thawai yauba miyam gi khandaba divide and rule policy da hena thawai yaure haina Human Resource Development Union Minister Prakash Javadekar na fongdokre. Ngasi BJP Sagolban Mandal na sinduna Sagolban Kendra da BJP gi mirep oigadoriba hanagi MLA Dr. KH Loken gi Sagolban Marang Lerak machinda leba Lining Thau Khamlangba Community Hall da pangthokiba political conference da fongdokibani. कांग्रेस के जमाने में इतना पैसा खर्चा हुआ लेकिन एक रोड हाईवे नहीं बना। हम ऐसा हाईवे बनाएंगे 39 और 37 नेशनल हाईवे कि देखते रहो वहां हवाई जहाज भी उतर सकता है, ऐसा हम करेंगे। और गड्ढे को भूल जाओ, नो गड्ढा, नो ट्रैफिक जाम, नो डीले, निकलो सीधे यहां पहुंच जाओ, यह हम करेंगे। लैंडलॉक स्टेट है। इबोबी सिंह ने कहा कि कहां है स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी। अरे भाई आपने जगह नहीं दी। फिर विजय गोयल आए, उनको लेकर गए, एक गड्ढा दिखाया, बोले यहां स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी होगी। हमने कहा ऐसे जगह नहीं होगी, अच्छी जगह चाहिए। लेकिन अब हम इबोबी सिंह से जगह नहीं मांगेंगे, हम सत्ता में आएंगे और स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी अच्छी जगह बनाएंगे। BJP Manipur Pradesh ki Hana President T.H. Sauvana Hana DGP Oramba Waijoy Kumar da Sirak Liba Mara Yumpham Yaudaba Amadi Horokham Khangdabagi Khudamni Haina BJP Election and Administration in Charge Waijoy Kumar na ngasi Naurengthong da leba mahaki mayum da fongdokre. T.H. Sauvana mahakna BJP da yaurapada athingba lei haikiba si mahak khangde BJP da ming chanba primary membership tagi hauduna active member oibaga loinana State Executive Member oina mahakpu sakhangbirabani Mahaku fake encounter kaya da Chennai hairibasi hauzik fauba mahak chenabagi case amata court laite asigumba senior politician amana yumpham yaudaba maral siduna ngang saklibasi horokham khangdana bhapna sagatlaga pangang bani masina karimata kanaba purakloi wakhal khantharaga thabak tawbana hena khudong chaba oigani haina Joykumar na phongdokhi
तसेंगबदी अइना बीजेपी जॉइन तौगिबसी आइना अदुमाइ तो इंट्रोड्यूस तो मतुंगदा कनवना थिंगा रामलाल गा वारी सानागा आई बैकग्राउंड गा लोगा फरे यारे अदुनि नंग चलो नंग से एप्लीकेशन फॉर्म लोगा चलो अदुका सेदा एदा नंगी फीना सिंग पिरमो हैना अदुमाइ तौना तौरगा आइसी जेपी दे यावगिबनी ऑनलाइन दे जॉइन तौबु नते हौजिक सानबगी पाउ फंगबिगनी Jahi khudingi pangthokna bagum Jiribam dasu Budratere suba Nupilal Ningsing Numit Observation Committee Jiribam na sinduna Nupilal Ningsing Numit Thauram pangthokre. Tharom asiga mari lenana Nupilal Ningsing lamjel su ngasi ayuk pangthokhi. Lamjel aduda Kanglup anigi nupi singi lamjel pangthokhi. Ngasi gi lamjel aduda punna nupi marfu mathoina saruk yaki. Lamjel adu naungna SP oiraba Hobson sapamna Jiribam gi Sandu dagi lamthaki. Lamjel aduna Jimpal officer lamthungki. Ngasigi chahi nifugi mathaki lamjel aduna khundrakpam ibema devi y malati amadi y fajatumbi devina ahanba anisuba amadi ahumsuba taki chahi nifugi makhagi lamjel da h susila devi l sujika devi amadi u sobita sanuna ahanba anisuba amadi ahumsuba takre makhatana sanabagi pau boyai ningthojamdagi amuk phangbigani ngasigi sanabagi makhataba pauda CC Meet Football Humpusuba Sarsur Sansing KCSI CBE Memorial Football Tournament ki ngasi sanakiba match da mamang sahi ki yang mapal suba CC Meet ki runners up SSU Singjamaina sahi sigi tramatu suba Manipur State League ki runners up takiba M Khabambu maiti ba pikre All Manipur Football Association sinduna Imphal gi mapal kangjibungda mapal gi team ahum amadi state asigi team kun punna team kulumdoina saruk yaduna tha asigi tang mari degi sathariba sahi sigi humpu suba Sarsur Sansing KCSI CBE Memorial Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba pre quarter final match da SSU Singjamaina M Khabambu goal ahum anida maiti ba pikibani SSU Singjamai gi mai papogi goal ahum adu TI Rosan maitaina match ki yang kai humdoi suba madi marifu humdoi suba minita goal ani sanki atopa goal aduna MD Sahidurna match ki marifu mapal suba minita sanduna match asi mai pakibani maiti orba M Khabamgi goal ani du N Pritamna match ki kunmari suba madi yang kai mari suba minita sanki match asida M Khabamgi sanaroi N James amadi S Dinesta center referee na unsporting behavior gidamak yellow card utki Sathariba tournament asigi hayeng tilpung ama makhai tabada pre quarter final match oina Imphal West District Football Association gi Super Division gi winner Demrok Semai amadi Nako Namun Mapalga sanagani All India Football Federation gi miyang makhada All Manipur Football Association sinduna Common Lampang Main Stadium da team manga na saruk yaduna ngasi dagi AIFF Under 16 Youth League Rest of India hokre ngasi ahobo numit ki sanakiba match da Manipur gi North Eastern Reorganization Culture and Association Neroka Football Club sangapam amadi Aizol Football Club goal ani sanaduna draw satkre Neroka Football Club sangapumgi goal ani edu mutum stallion amadi ai sana jawbana match ki mari suba amadi Nepal suba minita sanki Aizol Football Club ki goal ani eduna R Laring Kalunga amadi Peter Lalduha Wamana match ki kuntra mapal suba amadi humpu suba minita sanki ani suba match ki sanakibada Tata Football Academy Jamshedpur amadi Sel Bokaro goal amamam sanaduna draw satkre Tata Football Academy Jamshedpur ki goal adu Zirjar Terangna match ki marifu Nepal suba minita sanki Sel Bokaro ki goal aduna Saibogun Kipjenna match ki humpu suba minita sankibani Thasi ki tang tarani thogi ayupung tarata bada ahanba match oina Sel Bokaro amadi NRL SPT ga sanagani ani suba match nung tilpung ama makhai tabada Neroka Football Club sangapam amadi Tata Football Academy Jamshedpur ga sanagani Cricket Ahanba MCA Challenger Trophy gi ngasi sanakiba match da Manipur Red team na Manipur Yellow team bu maiti ba pikre Manipur Yellow team na toss ngamduna ahanba batting tobada over kuntra Nepal ka ball amada wicket loina turaga run marifu taruk loki masigi pakhumda ani suba batting togiba Manipur Red team na over kuni thoiga ball ahumda wicket mari khak turaga api batare ke adu yogduna match sasi mai pakhibani
ngasi sanakiba match asida Manipur Red team gi sanaroi Sultana wicket mari amadi run kul logduna man of the match takre Sathariba trophy asi hayeng loisilagani hayeng aroiba numita Manipur Blue team amadi Manipur Green team ga sanagani Tennis Taruk Suba CYCL State Open Tennis Tournament ki Sahitra Nitho ki makha ki final da Ice Busan amadi Aswarjit ka thengaragani Manipur Tennis Association gi miyeng makha da Association of Tennis Lovers na sinduna singjamai singa mathak decor trapta tennis sanaroi nifuna saruk yaduna thasi ki tang mapal gi sathariba Taruk Suba CYCLC State Open Tennis Tournament ki ngasi sanakiba Sahitra Nitho makha gi ahanba semi final match da Ice Busan na Bikibu game mapal manga da amadi Anisuba semi-final match da Aswarjit na TS Nirajbu game mapal tareta maithibu pituna final sangkhibani amaromda men's open singles da KS Bona amadi N Premjit semi-final sangkhre ngasi sanakhiba quarter final match da TS Bona na Lusingbu game tara marida amadi N Premjit na Ribaskarbu game mapal tareta maithibu pituna semi-final sangkhibani Kang Singjamai Kang tournament ki ngasi sanakiba match da Khundrakpam Kendra Kangkhutna Kaisamthong Kendra Kangkhutpu maithibu pituna semi final sangkhre Singjamai Kangkhutna sinduna Singjamai Namarapa Mandop Kam Community Hall da Kangkhut tarani thoina group mari thokna khaidoktuna mamang thagi tang kundigi sathariba sahi yangkai amadi humpu Kendra Wise Kang tournament ki ngasi sanakiba ahanba quarter final match da Khundrakpam Kendra Kangkhutna Kaisamthong Kendra Kangkhutpu Panjel 33 tukda kaptuna maithibu pituna semi final sangkhibani thasi ki tang tarhom doida sanagadoriba anisuba quarter final match da Wangoi Kendra Kangkhut amadi Thangmaiban Kendra Kangkhut ka sanagani Thakachari boya hauzik ngasi nongmagi oikiba inga sagi paw muk phangbigani ngasi gi oikiba aing asagi pawda ICAR Lampel Patagi Pangba Paugi Matung Inna Ngasigi Kwaidigi Sakiba degree Celsius Kunmari Dasmik Suino Kwaidigi Ingba degree Celsius Manga Dasmik Nipal Nukshita Yawba Ising Manil Gisang Ayukta Sada Marputara Matoy Nukhilda Sada Nipu Humdoi Oiki Ngasigi nong shukide Anova district taret semli basi rasdi kudong saba long na nabanate amadi kangrup amagi yengduna sengki banate haina lenga ki wangang loi minister M Okendro na fongdokre Anova district taret hapsin lapada mikhal gi damak mathok taba thabak sin pangthok na naba ECI ga khanaba hore haina CEO Dewangan na fongdokre Amadi YTB local dagi sports university hongdokpa yare haina Imphal More lambi gi saruk khara da miyamna lambi thingduna khongjang tangsinkhre ngasi gi onadi ISTB ni pijaba paw matanga chaloi jare million ta gi pumna wa mo khana